Bonjour à tous et bienvenue dans ce tutoriel sur le remplacement des passecoques et des vannes de bateau. Dans cette vidéo, je vais vous guider à travers les étapes nécessaires pour remplacer ces composants essentiels de votre embarcation. Que vous soyez un marin expérimenté ou un débutant, suivez attentivement ces instructions pour assurer la sécurité et l'efficacité de votre bateau. Les passecoques et les vannes sont deux éléments cruciaux sur un bateau, et il est recommandé de les remplacer préventivement pour éviter des conséquences désastreuses. Le passecoque permet de créer une ouverture dans la coque tout en assurant une étanchéité parfaite autour de celle-ci. La vanne, quant à elle, permet de fermer cette ouverture en cas de fuite dans le reste du réseau. La durée de vie des passecoques et des vannes est variable selon leur composition, exemple, laiton, bronze, PVC renforcé, l'environnement, exemple, eau douce ou eau salée, et l'entretien, exemple, nettoyage de l'oxydation et manipulation régulière de la vanne pour éviter son blocage. Il faut également tenir compte de la durée de vie du joint d'étanchéité lors du montage et du phénomène d'électrolyse. En conclusion, il est difficile de prédire exactement la durée de vie de ces deux éléments. Nous recommandons de les inspecter tous les 2 ans et de les remplacer préventivement dès l'apparition de signes de durcissement de l'actionneur de la vanne. Pour prolonger la durée de vie de ces composants, nous conseillons de manipuler régulièrement les vannes pour retarder leur blocage. En suivant ces recommandations, vous assurerez la sécurité et la longévité de votre système de plomberie à bord de votre bateau. Étape 1. Préparation. Avant de commencer le remplacement, assurez-vous d'avoir tous les outils et pièces nécessaires, un nouveau passecoque, une nouvelle vanne, une disqueuse ou dremel ou un multicut, un marteau et un burin plat, une clé à molette, de la Loctite 577 et du Sika 291i, un marqueur, une lime à bois et du papier à poncer, de l'essuie-tout et de l'acétone, ainsi qu'une clé à cliquer et un peu d'eau savonneuse. Étape 2. Préparation du bateau. Commencez par localiser le passecoque existant sur la coque de votre bateau. Assurez-vous que le bateau est hors de l'eau et sécurisé sur des supports appropriés. Videz la zone autour du passecoque pour faciliter l'accès. Étape 3. Retrait du passecoque existant. Petit 1. À l'intérieur du bateau, démontez la durite fixée au raccord cannelé à la sortie de la vanne en desserrant les colliers de fixation. Petit 2. À l'extérieur du bateau, utilisez une disqueuse ou une dremel pour réaliser des entailles dans le passecoque, puis découpez-le en petits quarts. Avec précaution pour éviter d'endommager la coque. Petit 3. Utilisez un burin plat et un marteau pour chasser chaque quartier de passecoque. Petit 4. À l'intérieur du bateau, tirez la vanne et son passecoque en tournant pour rompre le joint. Pour finir, retirez tout résidu de joint et nettoyez l'intérieur du trou ainsi que son contour pour obtenir une surface propre. Si vous avez accidentellement entaillé la coque avec la disqueuse, rebouchez simplement la zone avec de la résine époxy, puis poncez la surface pour obtenir une surface lisse. Étape 4. Installation du nouveau passecoque. Petit 1. Nettoyez le passecoque et le trou dans la coque avec de l'acétone pour assurer une bonne adhérence du joint. Petit 2. Appliquez du joint Sika 291i derrière la collerette du passecoque. Enfoncez ensuite le passecoque dans la coque jusqu'à ce qu'il soit embuté, avec l'apparition d'un bourrelet de joint. Petit 3. De l'intérieur, en tenant le passecoque en place par son filetage, injectez du Sika jusqu'au débordement. Ajoutez ensuite la rondelle intérieure et vissez l'écrou du passecoque. Petit 4. Effectuez un pré-serrage à la main jusqu'à ce que le bourrelet de Sika soit visible à l'intérieur. Assurez-vous de ne pas trop serrer pour éviter d'écraser excessivement le joint. Petit 5. Lissez les bourrelets intérieurs et extérieurs pour une finition propre et retirez l'excédent de joint. Petit 6. Marquez le passecoque et la coque à l'extérieur à l'aide d'un marqueur pour servir de repère ultérieur. Petit 7. Laissez sécher pendant 24 heures à 72 heures en fonction de l'épaisseur du joint. Petit 8. Après le séchage, serrez définitivement le passecoque à l'aide d'une clé. Demandez à une autre personne de maintenir le passecoque bloqué de l'extérieur à l'aide de la clé appropriée. Si vous êtes seul, maintenez fermement le passecoque à l'intérieur pendant le serrage. Puis, après avoir serré définitivement, assurez-vous que le marquage à l'extérieur est toujours en place. Si ce n'est pas le cas, répétez la procédure.
Si le marquage est intact, le passe-coque est correctement installé. Nous recommandons cette méthode de pré-serrage pour assurer une étanchéité optimale. En laissant d'abord le joint durcir avant le serrage final, vous permettez au joint de se comprimer correctement. Si vous serrez immédiatement après l'application du joint, celui-ci risque d'être expulsé et il ne restera qu'une fine couche entre le passe-coque et la coque. Étape 5. Installation de la nouvelle vanne. Petit 1. Vissez la vanne sur le passe-coque le plus profond possible, en la positionnant de manière à pouvoir manipuler la manette pour l'ouvrir ou la fermer complètement. Petit 2. Une fois la position optimale trouvée, marquez-la. Soit avec un marqueur, soit avec du ruban adhésif autour du filetage pour repérer la bonne position. Petit 3. Retirez la vanne et appliquez une bonne quantité de Loctite 577 à l'intérieur du filetage de la vanne. Petit 4. Revissez la vanne dans sa position marquée et ne la touchez plus pendant 30 minutes. Vous pouvez également monter un raccord cannelé de la même manière ou un coude. Toujours en repérant où va tomber celui-ci avant montage à la Loctite 577. Étape 6. Remontage du tuyau. Vous pouvez maintenant raccorder le tuyau en le serrant à l'aide de 2 colliers de serrage. Félicitations, vous avez réussi à remplacer avec succès le passe-coque et la vanne de votre bateau. N'oubliez pas de relier vos vannes aux anodes pour limiter le phénomène d'électrolyse. Vous trouverez tous les éléments nécessaires à cette intervention sur notre site www.milmarin.fr. Les liens directs vers les produits sont également disponibles dans la description de la vidéo. Nous proposons plusieurs gammes de vannes et de passe-coque. Laiton, durée de vie moyenne, prix bas. Bronze, durée de vie bonne, prix moyen. Inox, durée de vie excellente, prix élevé. Plastique renforcé, durée de vie excellente, prix moyen à élevé. Le conseil de milmarin.fr, si vous êtes à l'aise avec le changement de passe-coque et de vanne, vous pouvez opter pour la gamme laiton qui est plus abordable et les remplacer plus fréquemment. Si vous souhaitez gagner quelques années supplémentaires, vous pouvez choisir le bronze ou l'inox. Merci d'avoir suivi ce tutoriel sur le remplacement des passe-coques et des vannes de bateau. J'espère que ces instructions vous ont été utiles et que vous vous sentez maintenant plus confiant pour effectuer cette tâche importante sur votre propre embarcation. N'oubliez pas de toujours prioriser la sécurité et de suivre les recommandations du fabricant lors de l'entretien de votre bateau. Bonne navigation et à bientôt!